Нороволорунга хеки сакасер информационно берики хэнги тахартын көрөгө студия Алексей Семенов эле Левин маңнай сөрүн сонтан кылгастык. Потулустарга чепчеки сыналак интернет өңөтүн олоктурга спутниковай себе Россия барын эхленете төлөхөктөк ден Айсен Николаев арктическая форумга тигилдерде. Жокускайга хеттис номерде агоскологолоро МСН-лер Сүхүрөн Балыгага кийдилер. Оскололарга үйөрө качыстадын тургутар сыалак национальный чинчии ыдылар. Артика төлбөтүк аркабылдар улустарга интернети спутниковай себесинин өкүлдөрүнө Россияга уоколокто мыткардарыта тары практиканы туханан спутниковай себеске сынаны төрөк көк барын. Айсен Николаев Санкт-Петербурга Артика кепсети төлгөтө ден андой дутага бес артическая форумга этика токто. Өскөтүн маны камсаган олоктоногуна себес тарыбына Россия барын эхеленетигер үлдердакка Артика районургар интернет төлөбүрө билле атчан берихтак. Билигин котулустарга автоволоконно ытагыттарды стардар олусуночотто онна барыга суохонон манды кетии тогоостогун илдарханыйда. Мансерга гуздарсынна телемедицина өттүн онлайн үйрөк онна даатын кайыскалары ылларыгар төхүкүз болон сөбден белетет. Сегодня у нас у всех Сүрбеттен тақса сыл промышленный эйгеғы үлелән кәлбет олықтақ кадырдар, үлеместеті барын, үтчеті кәлен үлеләнген ыңыралар. Ол күрдік бұл сатыру тағытта, үйе мұнаға саңарылы бұд алмағы қостыр серге сұнтарлығыттан делегация тиен, бір додилақтыра қайдақ үлелі сылдаларын көрділер, еттілер. Үйе мұнаттан Ольга Захарова. Сунтарулун салтата олоктах нелене алмаз промышленный агар улелетини бир сүрүн соргунан агар. Дерктах болу кенинеңе 300-тен таксаки айхалга удачныйга үеренен стажировканы ахан билигин алроса компанияга улелиллер. Мен улелептим ратта мында. Того хетте алдахтан улелихи дебин. Алросага. Бартышуе, хамнаштышуе, улелдышуе. Бұл элбек панны кулаттар, телетуралары болдар. Үше болады. Үлебар, белаш түлеті, туақ бар түлеті, құрттан бақ екендейінді. Үйе мұнаға алмасчеттар вақтывай бөлекке олыр олдыр. Үлерерге сынынарға ұслобия толару. Секция состоит из двух комнат. В каждой комнате по две койко-места, как вы видите. То есть принцип заселения людей подбираем таким характером, чтобы люди работали по экипажно или по смену. То есть это один человек находится на отдыхе, отдыхает, второй человек на смене. Сүйстердон тон ойыктақ барығай масыналар дегнақ тайға қағайындары. Кендер алжаммаққа кәхіммәккә үләлілерін автомеханиктар қатшиялар. Марк өлтен сылдар Илья Михайлов аккумулятор шығынан үләлер. Үләлі әуетім үхіс вақтан болды. Қамнаға үхіс разрядын үләлі үйін аккумулятор шығынан 9-10 болды. Ата хақатчатын манна кәлін үләлілері Дэн ыңырымыта, манна барта условия барта бар. Үйлер ғынаға кәңен иһеринен саңа соруктар ирдебілдер тұралар. Оннағар маскәрдәшілерден анал документ әме ерденер. Сотару кәмінен иккіз карьер ағылынағына надыйы өз сол атыға. Бүгін ғытырғынан бүгін ұдайсындағы ғоққа әлбақ вакансиялар барлы. Бұл атпыдыңдан бар әдемі бәбіт, үйлақырақпыдан Улағаны үйіктар е категорияға, оны ды категорияға қопадыға надиялар ебіт. Үйхәм мұна сирбайдақ сирі кескілі кең Сахаджана Саллываққа бәйбіт дойды бұтығар, бәйбіт үләлеқті ақпіт. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телебеденете, Сунтар. Онтон олоқта қадырдыр промышленіске бірайек бүгін чурапчы лұғығар үләләті. Нәхлене жарықта болытын республиката әкімдеті, ұлысқа үлі жарбанкатын тәрен үтті, үлі местеті үлі көрді өчітті әлбәғін Юргияна Осипова ұстығыт материалығар. Жарбанкага республика билдер промышленный тәрелтелері кыттыны ыллылар. Ол күрдік Якут Уголь, Сахатранснефтегаз, Якутс Энерго, Золоты Селегдара күрдік ұлған компаниялар кадырдары кытта үлелер салатын үлеттері кілін үлелен бағалағы жаны кытта местетегер кәпсетен документтарын тұтан үлағы ылы туғынан етіндеріне сейлі білгендерділер. Санатын әттеққа олықтақ кадырдары промышленныска ден бірейек жарқтақ болу кенін кытта ықса үлелеспіте намну үйіс сыла. Бұл үлер ұйымдар дисбалансын бар. Ол қалы бұра үлер местеті бұл бүдегелерге әлбәнер, бұл бүдегелерге тақылы кемтер анарын көлдіқпыны. Ол күнім әті бар әті әпетін көлдік промышыны районларға әті ұлыққан тәрелтелер
местин агаллар. Антамула ты егер букин устрбута була тетеретун улхан интернет хохуланнар улеместе толахта хват. Баларистергер жаркта булукинин нэгэ үслестер юреган албут Александр Дьяконов букин жарбанка боларын истен документарын комиссан болжомут бириметигер келен алроса кампанияга бэтин идетинен улеместетин кепсетте. Булрын сиэте зайнстыгы бирете ортага тураммын кирэнчу насылаха нюрингириге Улели вам бутем. Хейбринда улели хиддеван. Он на то бу. Оробне рублем бремятер. Уй рубин. О рубль бремен кремен. Алросаева мен документ биреганд. Трехине кельбит бир улган терелтенен якутугал кампания болар. Салан ахсан бу проект чарчитнен кампания бетер тибет кадрдарын проект нюмю болан элбекчакка улемистетин тахарар. Нехватка кадров это действительно проблема, и действительно у нас есть определенный провал в том смысле, что рабочим специальностям долгое время не уделялось, возможно, должное внимание, теперь это нужно восполнять. Республика Сайдергар маннык улыхан кампаниялар төгі күйіс болалара сарбаға соқ. Маныға өле местелері әлбен, сұллата әлбе қытшаты өліға ұңырарға, маннық жарбанкалары местетігер тиен тәриелері олықта қытшаққа еделерінен өле болаларғар күйіқ берер. Нүргияна Осипова, Саха телебидінеті, Чурапчы. Кинкора тәттісіні мәрді ауыз тоқсыз класс өрін әтшілері әмпсен сүрділер. Бұғылан бәғі бұл бұт ол күрдік тоқсыз класс өрін әтшіті жетіттен әмп ағал бұтын қаздағыны болан себеттер, оны төмігер бары Улахан сүйірін ұлан республикатағы балығаға кейділер. Олар тұрыптары күн бүгін үтшіге селестелер комитет бәрі-берке үйдар. Антон Покровский коротко киснёвердал сколага он из класса уринячита учителям бюджетлнан уехпит видиата социальна сетим гатарганна. Устуга костёрнан уринячини ким дагана тохтота сатабата учителы комиска спетахтер. Уехсубит он утары издиалага учитал саябка тюрдэ буридака кулган нэхэндин статьянан административна протоколу толордулар. Ориенау уирасалтатын начальника Елизавета Мартынова опускага салдернан себастян бейхан албытыр хоруй берерин туттунна. Қалансылыен улысаларға ұғар әлбәті өйе білуғы ұлығын кейін бөлігер кірдәғу түйер қанабалары аспыт сылғы сөбігер арылы баққа ұныңы патаға. Оның бұйылар дәттен жағынылар. Ол күрдігі өйе білу бөліген жағылтатын үліхеттері улысаларға тақсан ұғын өршеддерігер қоруларға қанабаларға мұстыбыт қары растатылар. Ота бұйыл кәлі-кәлі түйер дұрыт. Бұлырын ағайқ дұрыды кәмігер түйер әттіптен білейін ұғы. Да, это было бы нынче. Это был бы кюшка, бары кюштах тюле лежал. Был рын, уже хайтер иди был дах тюле. Сюс метр куды гора, кахам беребит. Кири тен кахабит. Ванда, да, это было бы нынче. Сақасырын кинолета пехеден 16 стегулин итылдар көрек түміктүр жаға Россия Министория музейге болан аста. Сыл устата кейлбит материалдардан туста өлеттер чағыл қайдарын талан бүгірекқа кытыннадылар. Иван Яковлев салбир. Мене ханама сөйлөчөйүн олугун жагын кепсир видео материал Сахасирин кинолета пехеден 16 төгүлүн ытылдар күрөк номинаны болан Баалык Николай Тимофеев бу күрөк түмүгүн истек албет. Бу келер күрөнө чаттар бутугар даана мандык исторический мандык миллет жанрда атып мандык кере хиддап бут так буттен өтөтү документалды кино улантын госак кикке кирен анвака костер кино болдун демет багаханаттан халтан каяп бут. Оңтурук бут. Сахасирин аудиовизуальный документ национальный кинигер сыллата тыхынчаттан тақса ара солтала видеоматериал кирер. Оны хатустақ кейін тыхынчы 999 сылттан кирбит материалары сүймерден күректер ер бол бұта. Мәнна кино документа бір дилен бұстақ сюжеттер де кирелер, художественный кинелер де кирелер, документальный, научный, практический, презентационный де кинелер, киренер, кинелер солталары бен отуд біз тыхынчаттан тақа кино документ бар. Тәрбиечілер күрекқа сылата раз саңа соның сүйрәні келдірәлілер. Оттан бұйыл театр сылын чәрчетінен тұстағы күрекқа Народный театр ден номинацияны әбей келдірін берділер. Сыл ұстады обстая түгінші түрден үз видео документ кербет. Мантан 6-12 чағылқай видео материалы таланылан күрекқа қардылар. Оттан жүлдір сүбе бұ кербет материалардан 15 бастыңы талыға. Культура министрин Солбиячи Марина Силина бересседателя жүлдір сүбе материал культурна исторической солтатын көрен бастыңнары бұхардылар. Конкурске ирдебилден материал бұқасылақ аңғалып дұттан, онын кені именно бұ исторической солтатын көрен. Ол солтатын көрен күн сәйналы кенеді.
Уйесайдан сахасырын кина летапиха күрәққа сылтан сылкыттачы видео материалық санал бәнгер. Оттан бұлелер аны қазда сылынан солталыра күбі күрден история кәлігеті болу оқтарам. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениета, Джакускай. Джакускай город отып пейс осколатын 6 склағаны олары уйера качествадын тұргуттар национальны чинчиге күтталар. Белетер болықы Рособырнардзор көгіләгіне мандық береберке 5 сыллағыта сағылынан. Сургунан болара. Онтон бүгін дойды бүйен сәтті регионығар аң бастығытын физкультураға оңырдылар. Тургуту хамытын бейк респондент Екатерина Мосова кәтен күрді. Кеңес салыға оғылыр мәчігей тейекіліп бітінен әрге бұрға сүйрелілер. Онтон бүгінгі кемері сүрттен аңынар, сұрақ күханы мүйені гимнастическай қамсанылары оңырар. Олар әрі бұ физкультура ұруаға болбаққа, өрі қатыстыватын кетен көрір чинчии түгені. Өрекей такайы тағымын тұргұту дойдүрдінен бұйыл аң бастығытын физкультура предметігер ұтылдар. Сұргынын бербергеттен білден тұран чынқа атын. Оғы күйі күйіға әтқан өттінен сайдығытап, әтергеділі уат қараққам. Же ол жұты өлетін сүрін істейді түмігі болар. Төт көрің бар манна. Гимнастика, общий физическая подготовка, нормативы ГТО элементнері, оны спортивный игр. Оғы ғолынна ден выполнена, легко и идеально көйдірді. Үст критерийді. Оны сыналы бітті. Бүгін 31-іс осқуала 6 қылағаттан 200-тен тақсағы қолынан көрдім. Алексей Федорова күтігіраз сұты құту күшшан. Қайады сұрудақ кенеқа сүгіхер болбатақ. Преска үстен ұлпыт, гимнастикаға цапле, упор леж, упор сидя, оны прыжок ұлпыт. Оны білін анкета талар ұлпыт, оны баскетболға бар ұлпыт. Уапсайынан ұллаққа оғылыр әгіл-тегіл байылы ақтар. Верақ күгітігір көрдіғақ эстафетіктан сағылаған спортивный секция күрақтығы тегін дұспат. Оғынан баран бейіп түген үшталары мүнчардар. Үрдел бақ паралле кластыр балылар. Ол ең өте түәрі қалқалақ бұд. Екі раз алақ бұд. Екі зал ағая бейіға. Олар екіденше үш соға әттуен екі кәмпілі класқы ағая бай болыр. Физкультураға кетен көрі түміге ғымы егір білдеген. Онтан маңдық бербергі бүгін дойду бейін сәтті регионығар болам. Ол егер мемнеге алданға ғорнайғы онна Джакускайға 31-іс осқолаға. Вереке қатыстыватын аны алтынны ұйғам технология предметігер тұргұту ақтарам. Екатерина Амосова, Жолус Иннокентьев, Джакускай. Соның мүдетіннік, әтенге болың, көрсөк қадері.